Master pa inthla ding hi. Inthla ding a na. Staff hai an zuk um vel a. Headmaster pa. Ṭawngṭai a ni. Vawizan hin school team hai, farewell program hai ei zo ta a chu, si naw le tiin staff hai vawizan inhmutlangna chu nei reng reng ei tiu, lai leng ma lam tiin program hai si ta, vawizan hin a fe hai po le a um hai po chu kan inthlan khawm a ni a. Vawizan khan kei khawm in ka hang thung khan ka phu sawt em em a, in ka chang a, aw, kei hi vun sung ka phu sawt chu tel hi ka tia ka ngaituo a. Ka sawtna ding tam tak a um a. Vawisun khan mipui hai lai khan, in khawm, hun hai khawm a tel tel bawk lei khan, in khawm mimal takin thil hril nuom ka inla khan, ka hung hril naw a, kei khawm, sir pa khawm, iemani ei thawk sung hai khan, i lungawi naw zawk hai khawm, thil hai khawm, ka lo thaw khawm tam tak um a ta, i lungawi naw zawk hai, i lungsenna ding thil ka lo hril hai dam tam tak hai khawm lo um a ta, kha hai kha Pathien hmingin ngaidam hi ka nuom a, chuong chun, hun sawt tak ei lo thawk hmun khat a, Pathien thu tieng hai khawm ni sien la, chuong chun iemani harsatna, buoina, chuong chun ka nuomna hai dam, ka buoina hai dam kan hril thei a, chu chun amain Pathien thu tieng dam khan a inhril a, kan tawk nuom hi lem khat a ni a, ka harsat le ka buoina huna a mi lo ṭhangpui kha a ni a. Chuleiin chun, vawizan hin, iengkhawm pek thei ding lem chu ka nei ta nawh. Kei khawm ṭawngkam thiem naw lang khawm, mihriem chu thi hnunga, ei thil ṭha naw thaw hai, ei thil suol thaw hai ngaidam inti nek khan, mi chunga iemani lungawi nawna, inhmu thiem nawna ei lo nei hai khawm kha, ei dam lai ngei hin ei inhril khan a ṭha ie tiin lungril hai, tuon hai ka nei a. Chu kei khawm, ka lo ṭawng suolna hai le, lungawi naw zawng dam ka lo hril hai kha, ngaidam na malam tiin ka hung ngir a, chun ka ruolhai khawm hin, ieng am an ni hai khawm an mimal a hai, an hril nuom hin khawm ka ring a, tuhin chu chu, mimal mala a hril nuom hai, hun chu pe ngei ta chu zo chun, ṭawngṭaina in, a sin ngiat takin ei hung thaw reng ta, ei sir pa um zing lai khawmin, ama khawmin a nuom a le ṭawngṭaina hun khawm chu nei thaw ta, ṭawngṭaina chu ei hung nei ta ta, staff team khawma, ei tawk team khawma, sela, staff lai, hril nuom nei chu. Ka thawk dam thawk kan master hin, a mi encourage nasa em em in ka hriet a. HS class chauin hi lai hin ka hung thawk a, LP teacher in. Headmaster in a chang le Pathien thu, a chang le hma thlir dan ding hai hi ṭha takin a mi kawkhmu hmang niin ka hriet a. Ama thawkin inchuk tawk hi tam tak ka hei nei a. Chuleiin chun ama chunga hin a bik takin ka mimalin lawmthu ka hei hril a. Inchuk, hma tieng hai, hma tieng kan chuk naw pui la, hma tieng khawm nangni khawm beiseina hai thil, in hma tieng hna hai khawm in hringna ding khawmin, in la hlawtling thei a, ti hai dam kha khan mi encourage nasa thei in chu hi leiin ama zar chau hin ti el ka ti, class BA khawm ka la inchuk a, MA hai khawm ama lei, ama mi encourage na zarin ka la zo a, hi chen hi pha thei a ka hei um hi. Headmaster pa le, headmaster nu chunga khawm ni sien la, lawmthu ka hei hril ni sien la. Chu chun school-a khawm hin inchuk tawk tak tak hi kei nei a, ama khawm hin, inṭhuoi dan hai khawm ni sien la, iengkim discipline le iengkim hai hi, mi zak si em em na ding ka ni a. ka hung phut lai khan, mi hmu lai khawm ngir ngam lo ka ni chu, ka ṭawng pha le kan thina khang khan ka um hlak a ni chu. Nisienlakhawm khang kha chen kum hi headmaster pa hnuoia ka thawk a inthawk hin confidence ka hung nei a ta chu. Hi khawm hi ka hung inchuk tawk. Headmaster pa hnuoia ka um a inthawka ka hung inchuk tawk thil pakhat chu a nia, hi lei hi ka dam sunga ka fan ding chu ni ta ka ta, ama a inthawka a mi maksan pek hi lei ti chu chu ka lawm em em el a. Chu khela chun hi LP teacher-in ka hung thawk a. Chu mi encourage-na zarin ka ti ang khan, BA hai ka hung zo a kha, ME teacher-in an mi hung ring khan thawk a, tu khan, vawisun khan headmaster pa khan high school tienga dingin, nang kha kan in kha kai che ni ti a. Chuonghai po po chu ka hung a phut a inthawkin ka hei ngaituo khan, ka ngaituo phak naw ram ka sir a nih ti hi ka hei hriet sin em em leiin, lungril-in a mi thlak a, headmaster pa zar liu liu le Pathien zar a nih ti hi ka hei hriet chieng em em leiin, a hmasan a, anni kuoma an pahni hin kuoma lawmthu ka hei hril ni sien la. Chun headmaster nu khawm ni sien la hin, ka naute nu sung po po kan ti lai hin an ina hin kan chawk pui a, ka nau a kar le, ka nau don an funu. Pha le nau don ding ka nei naw khawmin a buoi a buoi naw ti loin ka nau mi lo don pek a, kha khan a mi sawtpui em em niin ka hriet a. Hi lei hin a chunga khawm vawizan ni hin a bik takin lawmthu ka hei hril a. Pek thei lem chu iengkhawm ka nei naw ni sien la khawm, headmaster pa kha chu a ruolin, staff hai ei pek tho ta lei ka nama, hmu rawn tho ta ka ti a. Headmaster nu ta ding hi lawm te, a ṭha sien ṭha naw sien la khawm lawm taka a mi lo pawm pek dingin hi ka hung chawi a, mi hung la pek sien la. Ka lawmthu hrilna. Hma tieng dam vawng vawng inla, i upat tieng hi ta, Pathienin malsawm pei sien la cheu, hma tieng am la tlangval la nunghak deu deu inla, chu po chu ka hei hril thei ni sien la, in kuoma, in chunga hin ka lawm em em a nih ti chu ka hei hril ni raw se, ka lawm. Inphal a kawma chu ṭawngbau mawi lo le thiem lo tak niin a, thu tlawm te hang hril ka nuom a, kei lem chu a hun ding tak ka nia, chu school tienga ding lem chun chu a junior tak khawm ka nia. Chu ka lo a school tieng pang chu hang hril ding lem chu ka ni chu ma vawizan hin, hang hril lo ding ka tia chu na hi ka dam sunga ka thil sir ding ni le. Vawizan hin kan pha lama chu thil ka suol tak ni la, ka lungrila ṭawngṭai dingin a um tlat leiin na ti le, dam thaw si ka ṭawngṭai naw ding ka tina ni loin maw. Kei chu khawma ṭawngṭaina nei tho ka ta, chu ka hnunga in le dam. A san chu, vawizan hin, i ngam ka zuk ti ding, kei chu ka ṭawng pha le ka ruol an lak maw, kei emotional khawma suk tho tak a, suk pha le ka ṭawng an lak, ka ṭawng hi ka thiem naw a, lawmthu ka hang hril nuom chu, a fe tawng el le a lawmthu ka hang hril nuom ni loin, insunga khawm ka ti tak a, ka nu le ka pa hai kuoma khawm. Kei chu insunga harsa khawm chun, insunga ei zuk inhril mualphona thu ni loin, ei hi chu ei ka pa kha zu dawn khan a lo chavai nasa lei khan ti el ka ti maw. Pathien ropuina ding ni lem sien la ka thu hang hrilna hi, ka zuk ti pastor le hi local member ang ti ding kohran upa haiin an mi kan ngai naw lai khawma mi kan hlaktu Pathien thu le mi hrila ṭawngṭaina mi nei pek taktu chu ei headmaster pa ni hi a ni a. Hi lei hin kei chu ka lungrila bo thei ngai naw a. A hi tieng panga school tieng pang khan chuong hril ka lung chu ka nei naw a, thla ruk lai chau ka la thawk ni lei chu, chu lai khawm chun inchuk ding le hmu ding tam tak ka nei lai zing khawm khan, headmaster pa chung hin nasa takin lawmthu ka hang hril a, mihriem khawsakna le sung le kuo u le nau inhmangaina ang el khan a mi hmangai naw a, thlarau hmangaina chen a hang neina chung khawm hin ropui le lawm ka ti em em a, chunga hin lawmthu ka hang hril a. Vawizan hin lawm, ei ngam ti ding, lawmthu hang hril a, thil tam tak khawm pek ka nuom a na chu kei hin pek thei iengkhawm ka nei naw a, chu nek chun ṭawngbau thiem lo tak ni inla khawm, misuol ni inla khawm, Lalpan misuol hai ṭawngṭaina dawn hlaktu Pathien a ni leiin, ka lungrila ṭawngṭaina an lang leiin. Tlawmin ṭawngṭaina kan hung nei lem ding ni raw se. Ka hril ding kawi khat chu lo hril ta a. Amiruokchu laia ṭhungtuhai chu headmaster pa hin, co-worker a naw le headmaster ang in hriet ding a nia. Kei chun teacher angin ka hriet hmasa tak a. Pawl riet pawl kuo, der naw khawp el. Inthla khawm ka hung nuom lo. Mi ru ka chu. Hringnuna ding an poimaw. Pawl 8, pawl 9 an thaw a. School hung fe chu ni, ni lo. Ni. Inchunga ding khawm ngaisak lo ka nia. Ana chu, pawl 9 kan hung thaw ṭan khan. Kei khawm inchukna hai lung tieng kha ka hung nei a. Inchukna tieng a lung mi pek ding khan mi hril hmasa thei khawp el a. Ka chau lei khan ama khawm a hril ta. Mi dang thaw si hai khawm a hril ding ta. Exam hai khawm khan. Entrance hai kan lut thei lo ding khawp ang khan ka um a. A mi lut headmaster pa hin. A mi encourage a thei khawp el a. Lekha hi mi hung pe hlak a. I headmaster in, teacher in naupang, i zan tin an naw le, kar tin a naupang a en vel chu tlawm te ni ding. Ama tin deu thaw in an naw le, zan tin deu thaw in mi hung fang hlak a. I chu laia a mi hril pek hlak chu chen hin ka naupang hai khawm ka hril pek hlak a. I ka hringnuna ding chun inchik tlak an khawp el a. Ka thaw, ka thiem thei ngai naw a. Zan khawvar tawp damin lekha ka tiem a. Ka mit khawm a tawpin lekha ka tiem a ni chu. Ama mi tiem a zan khan. Chun, chu laia ṭawng ka fe ngei thei naw. Chena chu. I, a thiem thei tak hai ni chu. Thiem tumna lungril leia thaw a hin. I, an hlawtling hlak a tia. Ka lungril chen hin ka ta. I, ka hringnuna ding chun. I, turning point pakhat a ni a. Chuleiin chun hi hi thu hi ka lungrila dingin a lo inthuk khawp el a. Chuleiin chun hi hi thu hi ka zat chun headmaster pa hi ka hril chel ngai naw. Chuleiin chun i ka hringnuna ding chun chu ama hi U-turn a naw le turning point i ka hmasawnna pakhat. Tuhin ka success a ka tina ni naw, amiruokchu mihriem danga mi siemtu chu headmaster pa ṭawngbau a nih ti hi ka hriet a. Ka lawm khawp el a. Chun khang khan inthikna hai ka hung pe a, lekha vawisun chenin MA hai zo thei ding dam khang um a. Chun pakhat school-a ka hung thawk nawk a. Ama le sin thawm hmun khat dingin ka hang um a. Chu lai chun pakhat poimaw em pakhat kan chuk dawk chu. I ka birthday lai naupanghaiin i poisa nei naw sa in poisa an lo dawl khawm a. An ruol nu hlawna poisa khan lo bat a. I dar 7, dar 6 chen ve ve an lo fe a. Birthday cake khan lo order a. I room kha ṭha deuin an lo siem a ni chu. Kha lai khan surprise an mi pek a, ka lawm taluo ni ka fe vang vang a. Cake hai ka hung sem a, lai khan headmaster pan ka naupanghai mi hmangai dan hi aw ka ti a ka hril a. Chuleiin chun headmaster pan naupang chu ei hmang phawt a, an mi hmangai la a ti a. Chu chu lungril chu, i ka lungril hin hi ngai ṭawngbau pahni hi a bo thei naw hrim a. Naupang chu i an mi hmangai hmasa ei vang ni khan chu chu inchuktirna a khawm ka thiem a, ka van chuktir a ka tina ni naw a. Vawisun chenin naupanghai chun an mi hmangai a. Ka thil hril hai khawm an ngai an hriet thei ve. Headmaster pan naupanghai hmang phawt chun an mi hmangai la ti a, inchuktir hi an ni ka nih tiin ka ngaituona chun ka sie hlak a nih. Chuleiin chun naupang ka hmu phak china i lekha thiem thei naw khawm ni hai sien la, chuongchun um dan mawi naw um hai khawm ni sien la, i hmangai dan ding dam kan chuktir a, an naw le i an thiem thei naw lai khawma, i ei thiem thei nawna hi sun lama hmang lo a, thiem thei lem dinga, i a tieng un a thaw lungrilna, tumna lungril ni ni hai chu, i an thiem lem hlak, an success lem hlak a nih ti hi kan inchuktir hi. Ka hringnuna ding chun thu poimaw pahni bek bek a nih ti kha ka hung hriet a. Chun ei Presbytery inkhawmpui lai khan headmaster pa le headmaster nu hma bula an ngir a, a chanchin an hung ti ma, intlan an hung nei lai khan i ka china chu ṭap der ve tawp el kha ka ni a, amiruokchu hung lien hung hin i heartless am a ni, emotionless am ti ding, ṭapna hi ka nei bek bek ta naw a, mithi ina ka fe hai khawmin ṭap lo a, ka hung kir chang hi um a ni, mi ṭap lei ringawt a ṭap hi ka ni ngai naw a, ka lungril hi chang ve tak a nih. Kha lai huna khan headmaster pa ṭap nek khan ka ṭap nasa a, ka ṭap kuk kuk a, ka ruolhai, ka ruong an hung pen a, an mi hung hlem lem a, mak ka ti khawp el a. Chuleiin chun headmaster pa hi, i headmaster nu le hin ka hringnuna dingin chu mi poimaw chun lo ni. Ni tin second tin chun ka hriet chuong a. Amiruokchu ka hringnuna dingin chu mi poimaw an ni ti hi, i ka hringnun le tu an ni, sukdanglamtu ni ti hi ka lungril in ka vawng a, kha nia thawk khan. ka hringnuna hin in poimaw zie hi ka hang hriet suol a. Chun na ti ta, Sir tuka na hril ang khan, keini khawm kan insung chu mi hriet si tum vawng in nia. Ama hi ṭawngṭaina le a naw le a mi kan laka. Chun pawlhai khawm ni hai sin la, BSI hai dam khang khan. Ropui kan tia, keini u le nau a naw le a sungkuohai nepna ni le Master pa hin, hmangai lem amani, ngaidu lem amani ti dam hi kan ngaituo hlak a nih. Chuleiin chun kan insung ta ding le kei ka hringnun ta ding khawma poimaw zie hi hril lova hei fe lei vel kha ka nuom naw a. Vawisun khan an lo ti ang vawng khan, ei program kha ei zuk en a, an tai khawp el lei khan. Nakie Master pa hin tina ma ngai ding maw, staff hai pakhat khawm, ama ei ngaina thu khawm ei hril hman naw a, nakie ei ngaina naw a, ei hringnuna hai hin a poimaw naw a dam mi ngai ti dam kha ngaituona ka nei a. Chuleiin chun ka lungril tak tak a um a, amiruokchu ka hringnuna poimaw em em in ni zie hi vawizan hin hang hril ka nuom leiin. Chu po chun ka hung hril a nih e, ka lawm. Nu le pa in an hriet phak ngai lo. Kei khawm ka nu le ngaituo phak ngai lo. Bible Society a lai kan ta a, ei hung tak te ka thei. Certificate min hlan ni ka chu ka mak ka thei. Nu le pa min an tak a, chu na ngaituo ngai ta. Ini hung ngai na ni ka ngaituo ngai ta. A poimaw zie ka thlarau ta dinga poimaw tak in chu ta ka thei. A chin hun ngaituo le an ta le kan. Kan ngai khawm lo thaw te ka. Taksa thu chu ka thei ding. Ama lo chu ka ma. Ram hmangaina. Nei. Chu te chu. Ma hun. Pai thil ka te. Tin ti kan comment. Tin na na sin na kai nei. Sina. Ama khawpela Mizoram Bible Society-a, Mizoram Bible Society, ei lai convert ta pa. Ni an la in that tawk an chu. Patron member ni si. An la in chu member. Founder ni si. Lo le ka in mai. Tu ka pa kan sin la, san tu lo ni. San hai te. Ya. A le en sin ka ti ka ti, en sin dang le lo, an ni kan a hlawk ni ka. Ni tu san ti, ni ka. Tu mi pu khom ni lo ni. Ka kat tu, ni khom chun, kun hai khom chun sa. Tha, khom chun thu an tha than, than lo na khom chun, khom chun khom sa. Kun kai ngai le tu ka ka han. Ka chu. Ni ni chin an thok ka. An khom chak chak le dam tu. Ka ngaituo a. Chun ama hma met khan, an lo hung khan, an hai nia. An lam sung ngai na. Koi khat tulai ka pa a fe khan, hung in hri thiam deu lo na. Sangin zu no kha in dom naw ka, tam naw le. Sangin vul lang kan um thak a. So, bang sit in la, ama ti deu na kan tu. Totally a hung chin sa. Chun a nu khom kha ka ngaituo a. An voi khawpela hung khan, man har sen voi sin a. Ka vo danglam naw ding ti kan ka ngai. Sin ṭawngṭai fe kan in kan ni. In sak thei hai lo lo, a hung ti lo lo rawk bak a ni kan ṭawngṭai. Dama nek salin kan ta. Lei khan, tu lei khan, tawk hi min hong tu. Tuhin chu, an khawmpi ngai kan tai na ko. Ri ngai le ro nung ni ka lo me, ye ma. So ngai sa sin za rai ro. Dang hai ro chu. Lan lang tak tak na lo chu. Beiseina ka nei zing a. Bible study rama ei lo chu. Pathien, eini thaw ni loin Pathien thaw ni le. Ngai kum ni an bu san chu. Kei ka hmangaina ka ni, Pathien hmangaina ka ni. An lo emotion kha maw. An lo, an ni chu, an lo hmangaina lo chu an ni. An ni lo, Chun, Boulder kan kai lai khan, Pathien pawl. Mi sai chu, cover to cover an ti ang, si kan bai hat tawk tak an. Chun, lekha hi chu tin tak chu pawl ni tan. Sawrkar sin thaw ni lang chu, lecturer a ni. Ana chu chen chu lecturer ni ko ni nang kan thum thum kan. Ko na ko chu. Chen chu. Ni ko to pa ni chu chu ka ni. Ka bu ka ni. High school khom. Kan bu kan ni ko kan chu chu la kan. Ka naupang hai tuta, pakhat chu tourist officer a ni lai zing a. Chu ka ni a, kan pa a ni. A ngai khan, kan chu chu khan ni sang sang. 90 ka sei, 90 ka ni dan chu. Ka chu khawp el a, an man chu chu zing kan. Chu, chu. Tuition in lak an ti, kan lak naw ni ti a. An lak naw ni ti a. Hi lo man thiem thei ni ti ka ngai. Thiem thei se lo reng. Chu taka chun kan la thaw chin lo, kan an hriet lo, an lak naw tak, an kep chak. Chun, ṭhenkhat a lo nau hai kan chun. Ieng ang ei hril khawma, voi kan chu class 9 kha 90 ei kan kai. A ngaina um, hril na tal ta lo hi chu, ei chu. Ti a me chu an lo insuol chu ni deu tak an lo, kan lo, kan ta lo. Ang kha. An, ei khawm ni sien la ka ngai dan chu chu. Tu tak hin naupang hi a thiem thei lo, thiem thei si ni chu. Kan lo chal, teacher hi, ei zir khawp chun mi hi chu, ei change thei. Ka hmu, ka pawm. Ka hmu, thei khawp el a, naupang an thei thei. Chun chun hi, ram ko ta na. Mi chu vawisun a, vawisun a, an kum hai hung tam hi chu, a tawk thei tak, kan lo. Kei hi attention hung an hi a kan hi a. A san chu energy a ti la, administrator ding chu a tawk a ni. Sound, sound tawk hai ka lo ti. Kanga, kei lo mu la em ko ne khan. A thaw thei ding la ha ding hai. Tha ka ti. Tum reng a ni a. Thinrimna ding ka nei naw a, kei man man chu, kei ṭhahnem ngai lo. Sang chu a tawk che a. Ni lo hmangaina a ti lo, hmangaina kan ni chu. In lo ti sawt lo, ka ring. Chun, kei ka sum hai kan kan ti. Rethei dana chun ni rethei ti chu hri ta. Chu tak chu, ni ram lo na ding hin chu. Ni rethei na hi, rethei an hung su ṭha. Kan pan an lo ti ka, ka ti ka. Refreshment te hi. Hang an ta. Ieng thil am an ta. Turu de lai. A muk ve lai. Muk ve sa hai. ये क्या है? ये क्या है? हाँ? चटनी। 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 किसका चटनी है क्या? Lai lo de. Ama lo de lai tak hi. Hi vai, tu ye la vai. Sa, sa. So, a phul el thei. Refreshment a ni. Refreshment. Oh, toro, wait. ये दे। निकले रे। निकले रे। Choice ang ta. Refreshment.